into okuthakatha isuke nje vele isuke kwehlele nje ihle entabeni into ozalwa nayo. Siyasebenza ke lapha thina siyazama thina sinika umsebenzi thina sisebenze. Awushiyana ke omama ukondla kushiyana ngokuthi uThixo wakho umthandaza kangakanani okanye uThixo wakho usebenza kangakanani. Siyasebenza thina senza into so usebenza ke lapha kuthiwa masisebenze lapha sebenze nakumuntu. Abantu xa bethetha akabazi abantu uthetha nje ngendlela afuna ukuthetha ngayo yenze indlela enza ngayo. Kuyafuneka ke ngenye ixesha ukuyeke nje kodwa likhona ixesha kufuneka ukuphakame nje nomuntu bebemnye. Mangasuko nje kunyuka kusihliwa nje phezulu kwenhloko yakho noba kuthiwa ulunge kangakanani. Ayikho ke inyanga elungileyo ke zonke inyanga ayikho inyanga elungileyo. Abantu ke into zabazenzela ubumnyameni kodwa bakhona abantu abangoyiki into zabazenzela ekukhanyeni. Isho muzi nencwadi xa ithetha ithi konke kwenzeke eminyangeni kuvele ekukhanyeni. Phela wenze wena into zakho uzenzele ekukhanyeni ukuze kwazeke into ukuthi noba sekusebumnyameni uvele izinto abantu bazibonayo. Asinanhloni ke thina ke ngomsebenzi wethu. Umsebenzi wethu siyawenza siyaqalisa ke lapha sibopha bomi bomuntu ukuthi makume buthi nxa akho Thixo bayombiza akwazi bamphendule akho nyangi iyakwazi into kuba mayimsebenze imelaphe uzohamba ngesiphosa imali zakhe ngenhlana ngezantsi. Iyona nto ibalulekileyo into kuba funeka ukala iminyaka iminyaka xa uyikala emntwini ukuthi umthi umsebenzele emveni kweminyaka eminga. Apha ke kuthiwe 20 kwiminyaka ukuze akwazi into kuba umthi usebenze kuye. Ukuba ke wenzeni uyawuphendula umuntu owaziyo. Sazi into thina siyasebenza nje kuphela. Uba wenzeni kuyawuphendula umuntu owaziyo. Hayi ke azo ke umsebenzi wethu thina sizisebenzela nje. Uma wenzeni kuyawuphendula yena. Uyawuzazi yena uba wenzeni. Sazi into thina sinika umsebenzi into ba masisebenze Christo sisebenze. Umsebenzi wethu kusebenza sisebenze kusebenzeke. Iminyaka ke ngama-20 ukuze kwazeke into kuba akwazi ukusebenza umthi okanye usebenzisa umthi usebenze noba ngahamba yosila ahamba yosile lokhokho uzohamba ngena kwezi ndawo uthi hayi short ukuthi hamba osila wenza umbulelo uthi hamba ukwenza iti uthi hamba uthini akho ti akho kusila akho sihlwele sizokwazi basikuve xa sekwenzeke kanjena. Bopha sidibanisa nezo sihlwele zakho sidibanisa nabantwana bakho sidibanisa nenzala yabantwana bakho sikubeka phansi. Iyona nto ifunekayo ukuthi mhlenizeni wakwazi ukuthi usondele siphuthaphuthe wena uzokwazi into ukuthi ucela into ba mawukhululwe ngapha koko iminyaka 20. Uba kuthiwa ke mhlambi kuye kwenzeke into kuba mnamntu ebebopha ndibhubhe ngelishwa lakho ke ngoku bomi bakho buyawubhubha kunye nam. Uba kuye kwenzeka into kuba uthi ubotshiwe ndenze isibopho ke ndisenzayo ndinikelele into kuba mandizobopha kwenzeka ilishwa lakho ke ndibhubhe ungakhange uze kuba uzozikhulula okanye uzawucela ukhululo okanye kulo muntu bumoshile uyawucela uxolo ukuze akwazi bathi yena emandlomo kaSpirit ndicela umkhulula. Hayi ke mntakama sendiyawubhubha ke ngoku sekuyoba njalo ke bomi bakho ndawubhubha nabo. Sibophelele lapha ndenza insebenzo engasuki indawo insebenzo yokuthi makube chosi bele utshiwo kodwa ke kudede ukukhanya empilweni yakhe lo muntu kungene kumnyama. Mombatisa nje ngamagonyo obumnyama sidedisa ukukhanya empilweni yakhe sifakela ubumnyama. Nasi amadoda sesisebenza ke sisebenzana ngegazi lethu sisebenzana ngegazi lethu. Asiyazi into kuba wenzeni uyawusho yena uba wenzeni kodwa uyawuzikhangela xa esijonga isithombe safika sibone into ukuthi kahle kahle ezisithombe sesam kodwa bayathetha bathi ngutata kaOvayo eBhayi tata kaOvayo eBhayi kodwa nguvuyo lwethu Mbaba okanye Bamba. Vuyo lwethu Mbaba okanye Bamba eBhayi kodwa kuvuyo lwethu Mbaba okanye Bamba eBhayi kodwa xa bemfuna faka ku Facebook bathi ngubani nguOvayo bani nguOvayo Vava pha ku Facebook nguOvayo Vava
Uyasikhangela ke ndoda enkulu ukwazi usondele ngaphambili. Uyasikhangela usondele ngaphambili. Ixesha onikezwa lona for ukuthi usondele uze ngaphambili kuthiwa zinsuku zimbini kuphela. Sawugqiba siyawavala amasango. Uyawufana ke nalamuntu khona umuntu apha osethetha into ezingavakaliyo ngokwapha ku Facebook. Sefuna abantu ukuthi mabeze bazomncengela bazomcelela uxolo, kodwa umuntu into xa yenza uyenza uphakathi kwesininzi. Yazi lanto yokwenza into uphakathi kwesininzi zali zitya xa zijike nawe wedwa. Umhlola ke lo abantu abaninzi abakuthi abadibana nawo. Lanto into uyenze uphakathi kwempavi kodwa ebusuku wawedwa ojamelana nesimo sobomi bakho. Xa usenza into nokuba wenza ntoni na yenze uyazi ukuthi emveni kwelanga yawuma wedwa embuzweni. Yawuma wedwa embuzweni. Ibethuna nalento eyilangoma ithi wema wedwa embuzweni ngelinyango yophendula. Isho ukuthi uyophendula ezulwini. Izulu alikho bathandwa, leso kwasikho. Alikho izulu, asikho isihoko. Uphendula wedwa. Ebusuku ngowedwa uphendula. Abanye abantu balela bekho basezindlini zabo. Uba ugeze ku Facebook, wageza ku TikTok, wageza phi, wenza whatever nto yenzayo. Nathi thina zinyange siphendula sisedwa ebusuku, awuphenduli namuntu. Uyawuphendula uwedwa. Abantu babo bengekho. Siqhubeka ke ngoku siyangcwaba. Xa sisenza kanje asingcwaba ke ubomi bakhe. Siyabongcwaba, siyabopha ezisibopho sawuthatha 20 years because amashumi amabini ku 20 years lo bandiphazama. Sawuthatha 20 years uyazukhululeke emva kwe 20 years. 0796221874 zithi izinto zithi kanjalo. Andiyazi ke noba mhlambi ke siyavakala nokanye mhlambi siyavanana, kodwa ichinto cholonto akutsho thina kuchinto kuthiwa ngamashumi mabini. Siyasebenza bethuna nathi. Siyasebenza umsebenzi wethu. Umsebenzi wami lona indlela endisebenza ngayo ndiyasebenza. Uba ke kwaze kwathini kungathangani, uba una ingxaki nomsebenzi wami, ungangena nje uziphose zapha izimvo, kodwa uzuthi xa uphose zapha izimvo ulumko ungachikimisa abantu ezikonsini. Ungachikimisa abantu ezikonsini. Ngena nje uyathetha nje uphosa nje ivo lakho akho nto itheni. Xa uphosa nje ivo lakho ungaphosula ivo lakho ngenhlamba, ungathukisi, suthukisa xa uphosula uvo lakho. Nokuba kwephi na into uphosula uvo, noba uphosula uvo lakho ku Facebook, noba uphosula uvo lakho ku TikTok, akho sidingo sokuthukisa. Suthukisa, phosa uluvo lakho ngokufanelekileyo. Siyasebenza ke thina. Siyasebenza thina kumsebenzi wethu.